Chalok bwsano tam khai. Kam khai na chalok bwsano hari. Bui pes rok khui rikha hwnkhe. Aro rok khui rikha bokong tamo se aro. Lamsogo jotono no kwtal video o. Chwng hwnkhe tini kisa sarik jora cha bai alu pakora swnam chana hinwi jotono pal khlaiwi swnamlai tonglaio. Hwnkhe yango mamai khe alu rok khugwi tongo, piyaj rok khugwi tongo, hwnkhe ani papa bo amswkno pailaiya, norok nugwi no mankha naidi, bo se bisi bising bising. Hwnkhe tabuk je alu khukjak tei piyaj khukjakno ang suna nai tongo, hwnkhe obo kaham khe suina hamani pore hwnkhe ang alu kuni nai ta. Alu pakora se hwnkhe kuniwi no rinai, eko ang tabuk kuni nai chikon chikon khlaiwi. Norok bo de cha bai alu pakora thokjak sabai di do. Ang hwnkhe thokjak sugo piyaj pakora ba alu pakora. Eko naidi ani papa khe onek kam pailaiya bo bo haino bwswk kam khai tong naidi. Kam khai tongo bo na ba. O aro ni bo chama se ere bo te jaga tao. Am bisi eko naila. Pin kam kha bo ta, abo na bo te senani. Piyaj bo rabainani kasuka, tei piyaj rawi tongo. Abo khai sapul signa bo alu bo gura khai bika, piyaj bo rabainani kasuka, tei lai tongo. Mokol yok lai mani sai malai ya, mokol khata khata lai jang piyaj. Piyaj bai tongo. Jotono ses khaisika bo. Tao. Wah, sida junum kam khaima junum nang tongo bo. Obo khe mosola ang tam tam rinai nono phunukgano, kalo jira khai to abo must, abo second rio do aboni taste ang hamjak sugo, aboni pore moso guri kisa sa rinai, hwnkhe swtwi colour ni bagwi tei flavour bo phaio tei jira gura kisa sa rinai, aboni pore mo hwnkhe mosola obo mane omtwi ha hai pakora rok swnam phuru rimani mosola no do. Obo rikha hwnkhe smooth ni crunchy bo wngo ta, hwnkhe ang beson bo riwi rikha kisa sa, hwnkhe moso kwthang bo kisa sa rawi rikha, hwnkhe tabuk ang obono kaham khe mix khaina hagana khota. Hwnkhe ikono ang mix khai paibaikha, tabuk khe ang garden o thang sinai. Guys, ang sabul paibaikha jotono alu, piyaj, mosola riwi ang nono phunukgana. Ikono di jotono sabul paibaikha, tabuk khe baja khai sinai. Hwnkhe ikono di o karai bwsao baja khainai toisongni karai se obo ang naithokjak sugo, mane baja rok bo khaito ta kuthuk ni chikon diya bwla, hwnkhe aboni bagwi ang toisong karai o se khainai, hwnkhe thok riwi paikha, hakhe thok chakha ba kaisa kaisa khe khichor naigwna kho chini alu pakora. Jotono bwkhe mang chamos bai khichorni paikha. Kisa phirok rigena, omo ta dakti nungwi thango yang hor bo, mane kwbang khe rijak bwla. Hwnkhe naidi ani alu pakora mwnwi si thangkha. Pura crunchy crunchy ekdom colour bo mar wngwi tongkha. Karina hagra kha, hwnkhe tei baki je tongmani obo bo ang amtwi kheno khainai. Eko naidi chamos bai rikhe pura ojon tongo obo. Yak bai riliya ang chamos bai rikha ta, ojon no kwlai eko size thik no tongo. Hwnkhe guys, ani alu pakora jotono khai ready wngwi paikha, eko omswk changkha. Mane bati, mairang thaisa wngkha obo. Hwnkhe tabuk khai cha khainani bagwi twi muthungwi rikha ang. Hwnkhe twi kutungmani pore khai cha bwlai ang o jaga o 2 chamos rwui rikha ta. Dudh cha no swnamnai. Hwnkhe eko naidi obo hai colour wngkha dudh riya sani hwnkhe. Aboni pore khai tabuk ang chini ri rinai. Chini khe kisa bisi no rinai, tamni hwnkhe ang cha kwtwi thokjak mani ang kwtwi bisi hamjago ta. Twi ya hwnkha hwnkhe ang aswk thokjakya. Aboni bagwi chini kwbang khaino rikha. Hwnkhe tabuk chini rok goli paimani pore hwnkhe ang dudh riwi rikha, abo Amul dudh bai se khaisio. Chini nogo Amul dudh tong hwnkhe ba Amul dudh rikha ta. Hwnkhe eko naidi tei riliya dudh omswk no risinai, hwnkhe tabuk khe bono kisa kaham khe kutuk risinai. Ani dehra mar wng tongkha no pura. Aswk kutung hwnkhe ba kolom sukha mar khe. Kolom sukha, hwnkhe cha kaham khe kutuk gathon asani ang tabuk popcorn khaigana kho. Butter kisa rinai ang atwikhe mang chao. motom motom kha khe kisa tei hai butter ni flavor rok ang hamjago. Kuri tongla. Kuruk thang ta. Duk sengkha na. Herai baby ka. Butter bo melt wng bai suya koi gana phunuk bede kha tei saka tei phunuk gana bede kha. Butter bo melt wng pai bai kha hwnkhe tabuk khe ang obo mogodam bwtwlwi ri ri bai kha. Eko, ang aswk phunukliya ta norokno ang khai bai khai kwnwi duita packet rimani pungto ding thaka. Hinkhe mairango ang khuina haka to obo, o jaga o nari. Yang cha bo wngwi tongkha, cha bo mwnwi paikha, hinkhe hikhe colour naidi obo, colour komti hai wngkha ta chani, hinkhe eko naidi cha ready chini, tabuk khe chwng chini party suru khailai sinai. Eko naidi yang mamai bo rika suri tongo, ani bwkrajwk bo phaijak, obo rignai kormo kanjak kha ani bwkrajwk tama ta. Hinkhe tam tam tong naidi o jaga jotono tongo je kuai chanai khe kuai bo chanai, mayonnaise rok tongo, sauce rok, muri rok jotono tongo. Kuai chanai, kuai chanai ya. Cha nangma borok kuai chama hamya bo mole. Hinkhe naidi obo khe toi ani papa no bo khai popcorn chari tongo. Chwrai rokno bwla o eko bubak dalo o kwrak kwrak abono khibiwi ma charwya khe totra kwchajago. Hinkhe abono toi ani papa no obo o kwrak kwrak no khib khibwi chariwi tongo. Ani papa bo popcorn khe thokjak sugo. Naidi bwrwi khe chai tongo bo. Hinkhe kwnwi tam tam tong kisa phunuk khe kuai, mayonnaise, sauce, cha, popcorn, pakora, hinkhe twi tongo, black salt tongo, hinkhe chini party suru si wnglaikha. Thokmani pakora. Hanti bo ma hayango hampu toi, mamai bo tongo, ani papa khe toi bai bamjak khuri o. Hinkhe chini party suru wngjak, pakora onek thok kha obo. Hinkhe pakora ni logi obo cha, cha bai pakora hinkhe onek thok. Agi rok khe ang omswk chajakya ta, hinkhe tabuk hinkhe chate chate teibo mane thokma rok sai mankha ta. Ba tam jai ho hima hai na, o jai ho hima hai. Hari kok kwrwi kha. Pura kwchak, pakora bo kwchak, popcorn bo kwchak. Ani papa bo sanjao. Bahai wngkha sade. Popcorn bai o sama sama pakora sama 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 na pok sang jo. Eh, nini kham di nang sinai. Eh, nari bokha popcorn pakora chamang sa. Hai, ang ti saka bote saka ti sai telang wong ko no no kya. Cha si kwbangma bini khe cha si nang na pok. Yang musnang ma nama. Cha si si ma ba. Cha si si pakora. O kaham no cha de. Yang na hamdi na ya ko bin no tong din chin no da na hati be ke bo. Eh, hamdi, this is not fair. Nang khe sabuk sa nang siri tabuk khai. Ei muri tong bwla muri bai. Eko muri bai cha side. Hinkhe tini video bahai nangjak kha norok comment khai sadi, malai phinai teisa haino hai next video o jotono no tata bye bye.